por cuya victoria quedó abolido el poder de la muerte. El fuerte vencido por uno más fuerte, Jesús vencedor y vencido Satán. El himno número 287, por favor de pie si quieren para que descanse. Por triunfo, la por cuya victoria quedó abolido el poder de la muerte, el fuerte vencido por uno más fuerte, Jesús vencedor y vencido Satán. Crucificado por Dios coronado, Señor glorioso, será proclamado. Darále honores, dominio y grandeza, los siglos futuros, eterna realeza de los hombres honrando su santa persona, el cerco terrestre en breve empuñando, en paz le veremos. Al Rey dominando en cielos ni tierra, el reino de Dios. Oremos de nuevo. Te damos gracias, Señor, por permitirnos el privilegio de ser tu pueblo. Hemos pasado estos días muy especiales en este lugar y queremos hoy, oh Dios, ponernos en tu presencia. Somos sino vasos de barro y tú eres el alfarero. Rogamos, Señor, que te dignes hablarnos al Espíritu. Podamos, Señor, sentir que nos hablas tú, que hayan resultados para la gloria de tu nombre, al bien de tu pueblo y de tu obra. En tus manos, Señor, nos encomendamos en el nombre del Señor Jesucristo. Amén. Veamos en el libro de Números. El libro de Números, capítulo 1. Versículo 5. Este es un censo que han leído el Antiguo Testamento. Encontramos en las Escrituras algunos censos. Estos son los nombres de los varones que estarán con vosotros de la tribu de Rubén: Elisur, hijo de Sedeur; de Simeón, Selumiel, hijo de Zurisadai;
de Judá, Naasón, hijo de Aminadab; de Isaacar, Natanael, hijo de Suar; de Zabulón, Eliad, hijo de Elón; de los hijos de José; de Efraín, Elisama, hijo de Amió; y de Manasés, Gamaliel, hijo de Pedasur; de Benjamín, Abidán, hijo de Gedeoni; de Dan, Abiezer, hijo de Amisadab; de Aser, Pagiel, hijo de Ocran; de Gad, Elisad, hijo de Deuel; de Nectalí, Arías, hijo de Enán. Y pasemos al capítulo 10. El capítulo 10 del libro de Números, versículo 1. Jehová habló a Moisés diciendo: hazte 2 trompetas de plata, de obra de martillo las harás, las cuales te servirán para convocar la congregación y para hacer mover los campamentos. Y cuando las tocaren, toda la congregación se reunirá ante ti a la puerta del tabernáculo de reunión. Mas cuando tocaren solo una, entonces se congregarán ante ti los príncipes, los jefes de los millares de Israel. Y cuando tocareis alarma, entonces moverás los campamentos de los que están acampados al oriente. Y cuando tocareis alarma la segunda vez, entonces moverán los campamentos de los que están acampados al sur. Alarma tocarán para sus partidas, pero para reunir la congregación tocaréis más, no con sonido de alarmas. Ahora leamos en el versículo 13. Partieron la primera vez al mandato de Jehová por medio de Moisés. La bandera del campamento de los hijos de Judá comenzó a marchar primero por sus ejércitos, y Naasón, hijo de Aminadab, estaba sobre su cuerpo de ejército. Versículo 18. Luego comenzó a marchar la bandera del campamento de Rubén por sus ejércitos, y Elisur, hijo de Sedeur, estaba sobre su cuerpo de ejército. Versículo 22. Después comenzó a marchar la bandera del campamento de los hijos de Efraín por sus ejércitos, y Elisama, hijo de Amiú, estaba sobre su cuerpo de ejército. Versículo 25. Luego comenzó a marchar la bandera del campamento de los hijos de Dan por sus ejércitos, y a retaguardia de todos los campamentos, y Ahiezer, hijo de Aminadab, estaba sobre su cuerpo de ejército. Dios es imposible que se equivoque, y Él es especialmente el que se encarga de dirigir a su pueblo, y en muchos casos en una forma muy personal con aquellos que llama. Si los llama, los prepara y cuidará de ellos, como oíamos ayer. Estoy pensando en algunas cosas que tienen que ver con el orden de Dios en medio de su pueblo por su obra. Y esta vez estamos viendo a Israel, quien marchaba hacia las tierras prometidas.
Una de las escuelas que le asistió interesante como interés, aunque muy poco se oye de ello, es el haber estado Moisés creciendo en el palacio. Era poco a lo mejor lo que podía aprender, pero como Dios no se equivoca, pues fue ahí donde Moisés aprendió a formar filas de cuerpos de guerra. A la hora de marchar habían 4 formaciones. Una forma inteligente que delante iban las tribus más grandes. Había una tribu que descolló por gracia de Dios, Judá, la que luego recibiría como bendición el reino, el trono. Era de esa tribu donde debían de venir los reyes. Y desde ahí empezaban las responsabilidades. Dios prepara y Dios llama y Dios dirige. Entonces aquí tenemos pues 3 formas como el Señor llevaba a cabo una obra ordenada, porque una de las cosas que encontramos en las Escrituras es la forma ordenada de Dios. Por eso uno está agradecido al Señor. Si nosotros queremos saber cómo es que se congrega el pueblo del Señor, bueno, una asamblea como esta y como todas nuestras congregaciones, con muchos miembros o con pocos miembros, y rogamos al Señor y exhortamos al pueblo a no quitar ni ponerle. Las nuevas generaciones deben de procurar llevar al corazón esos principios fundamentales y esas prácticas sanas y pendientes de la doctrina. Y también tenemos que tener valor y procurar esforzarnos, más que todo en los tiempos más malos, los tiempos más difíciles, es donde más sacrificio estamos llamados a vivir. La vida del cristiano es una vida, nunca ha sido fácil. El trillar de Israel, Dios escogió una senda, los desiertos, no sin proveer para ellos lo fundamental: cuidarlos en la noche, guiarlos en el día, proveer para el hambre el pan, para la sed agua, y para la victoria el mismo Señor se encargaba de todo esto. Para las batallas, la victoria. Y todo eso son luces del Antiguo Testamento que el Espíritu de Dios las arroja hasta el Nuevo para que nosotros pensemos en ellos y de una forma ordenada y de una forma responsable y también valiente, no contando nuestras propias fuerzas ni nunca en nuestras capacidades, pero tenemos en quién contar. Si hay algo que Dios ha asegurado para el cristiano son las promesas, y Dios es fiel con sus promesas. Por eso es que usted puede vivir, puede preguntar cómo ha existido. No, la iglesia ha existido en tiempos de gran persecución, en tiempos de exterminio, Alemania, Hitler. Pero la iglesia es un fundamento, está anclada en una base sólida y es muy difícil, es más que difícil eliminar la iglesia. Nadie puede hacerlo. Aquí tenemos el momento cuando Dios tomaba en cuenta las capacidades físicas, porque Él los levanta, Él hace que puedan crecer, y como el plantío llega el tiempo del fruto. Las leyes civiles
las leyes morales y las leyes ceremoniales se encargaban de establecer esos principios. El pueblo, el varón, a los 20 años ya era contado. Tenía edad para ser contado para el ejército, para el cuerpo de defensa, para la lucha, para el conflicto. Eran contados. Si se trataba del sacerdocio, para ejercer como sacerdote a los 30 años. Dios mismo se encargó de establecer en su pueblo las formas, cómo llevar a cabo todo aquello en una forma ordenada. Y ahí estaban las tribus. Era una belleza. Era muy hermoso contemplar aquel campamento. Era una fortaleza. Y si Israel no desobedece a Dios y a su palabra, no habría ninguna nación por encima más que Israel. Aunque Israel es una fortaleza. Israel, como la iglesia, no lo puede raer nadie. Israel está contado para que sobreviva aún en el tiempo que está como retenido. Hay como una pausa, hay un tiempo. Dios está atendiendo con su luz al mundo por su iglesia, por usted, hermana, por usted, hermano. Lámparas que están identificadas en los candeleros, las asambleas. Y en una forma universal para abarcar el mundo. La luz del sol. Pero eso es que el Señor dice, esa expresión ahí, vosotros sois la luz del mundo. Eso se lleva a cabo de muchas formas. Si el mundo contara en sí todas las horas, todo el tiempo con el sol fallaba. Nosotros tenemos 12 horas donde no contamos con el sol. Pero la luz, la que el Señor reconoce como la luz del mundo, cuando nosotros estamos durmiendo aquí, nuestros hermanos australianos pueden estar de rodillas, pueden estar predicando, pueden estar enseñando, animando al pueblo del Señor, procurando levantar los ánimos. Entonces, aquí tenemos esa forma. Hazte 2 trompetas. Tienes el ejército de 20 años arriba. Hazte 2 trompetas. Con esas trompetas vas a llegar hasta la retaguardia de atrás. Las tribus que están delante, las que están atrás, las que están ubicadas hacia el oriente, esos van a oír el sonido de la trompeta. Ellos tenían que aprender, todos debían de aprender a conocer el sonido de las trompetas. Sonaba 2 veces, entonces el pueblo. Sonaba una vez, los príncipes. Sonaba la alarma, los que estaban en el extremo, los que iban adelante. Sonaba la segunda vez la alarma, entonces todo el cuerpo empezaba a caminar. Sonaba alarma para anunciar que había guerra. Yo creo, hermanos, que es un tiempo donde las trompetas deben de estar sonando. Y que no es tiempo de que estamos
esperando que suene para ver cómo hacemos para dejar de hacer esto y aquello. No, Señor, estamos medio preocupados. Porque es la primera vez, creemos que por el tiempo malo, pero estas cosas nos preocupan. Un candelero apagado el día del Señor, chorro de cultos en un solo momento, la cena del Señor, el estudio de la palabra, la clase bíblica y todo el mundo a su casa. Pero a esa hora los inconversos, la mayoría están durmiendo, se acuestan cansados, emparrandados, borrachos. Y mucha de esa gente viene levantándose a mediodía, otros ya están empezando a caminarles por la tarde. Y por algo el Espíritu de Dios permitió que los cultos de predicación se hagan por la noche, hermano. Vamos a ver cómo hacemos con esto. Las trompetas son las que van a anunciar la fuerza que debemos de tener el día del enfrentamiento. El hermano está dando ahí, estuvo, una lástima que yo no pude aprovecharlo, sobre Daniel. En Daniel se ven conflictos y conflictos de los espíritus malos en contra directamente de Israel, donde los demonios mismos se hicieron presentes para perturbar que Israel fuera libre y volviera a su tierra. Y nosotros estamos en un tiempo, lo enseñamos, pero no, como que no estamos pendientes que sí se puede vivir. Mire, el enemigo sí es verdad que va a aprovechar las oportunidades. Si nosotros bajamos las banderas, él las va a levantar. Eso fue lo que sucedió el día cuando Moisés ya no, le faltaban las fuerzas. Y ahí estaban aquellos dos hombres para mantenerlo porque él no podía. Uno no aguanta mucho con los brazos hacia arriba, pero había uno de este lado para ponerlo posiblemente sobre el hombro. El hombro se aguanta de otro, uno de cada lado. Hasta que se librara la batalla y el enemigo quedara por el suelo. Yo no me puedo detener mucho aquí, pero espero, hermanos, que tengamos ejercicio en esto. Pendiente con las prácticas, pendiente con la doctrina, porque nosotros no solamente tenemos doctrina, tenemos muy buenas prácticas y buenas costumbres, ajustadas a la Biblia, no a capricho. Siempre he tenido, en los últimos tiempos me ha tocado volver atrás, recopilar, y me doy cuenta que los viejos tenían razón, que eso que se hacía, que eso que se practicaba, tenía una razón de ser. Es el tiempo de acercarnos al Señor como un cuerpo completo. Le estoy diciendo a los hermanos, nosotros tenemos en la conferencia 3 días de conferencia, 3 o 4 congregaciones o más se encargan del primer día. 5 o 6 congregaciones deben de encargarse del segundo día y así. Pero si la cosa sigue, entonces tendremos que juntarnos todos, todas las asambleas, para atender estos casos. Un ministerio como ayer, ¿cuánto cuesta un ministerio? Llevar a cabo un culto como el que se llevó a cabo, y es tiempo de comunión. Yo no tuve tiempo, pero lo he pensado y lo voy a decir. Me gusta tener que lo que tengo adentro, mejor es que lo diga. Si los hermanos del cementerio de esta asamblea están haciendo trabajo, eso debe de ser preocupación de todos, todas las asambleas, porque son nuestros hermanos. Cuando se trate de Petare, igualito, porque los hermanos están, y en tiempo difícil es cuando la comunión, la armonía, el fuego hermanable, el calor espiritual debe de estar presente. Pero yo voy a terminar con la última reverencia que leímos.
las banderas. Esos 4 cuerpos estaban formados por aquellas 12 tribus, aunque la tribu de Leví era la que se encargaba del sacerdocio. Pero habían 4 grupos y esos grupos tenían una bandera levantada. Allá está la bandera de Judá, en alto. Tocaba otra asamblea, ahí estaba otro grupo, en una forma muy ordenada, pero la bandera anunciaba que ahí estaban, que ahí permanecían, que ahí iban marchando, que estaban pendientes del sonido. Y el Señor nos ayude. Yo creo que debemos de estar también pendientes de esto. Cuando suene la voz del Señor, que una de las disciplinas en cuanto a oír del creyente es que no debe de esperar, ni debemos de esperar, no, va a ser el hermano, no, y el hermano, no, y ahí está el hermano, no, Señor, ten piedad de mí, ayúdame para oírte hoy. Ayúdame para contemplarte. Para el creyente no es difícil, no, creo que no es difícil. Aún las glorias del Señor. Si aquí tenemos una belleza de libro, no vamos a esperar que van a venir ninguno, porque ya eso no existe. No, que recibió una visión. No. Dios es tan glorioso que nos permite en nuestro propio idioma su palabra. Ni una tilde. El Señor declaró esto. Aquí no hace falta ni un punto. Y a través de este libro, a lo mejor puede ser que veamos como por espejo, pero un espejo santo, divino. En lo que toca a conocimiento para lograr una comunión con el Señor, un conocimiento de Él, para entender sus doctrinas, para aprender de su palabra, aquí está escrito. Solo asesora el Espíritu Santo y el creyente tiene la capacidad de entender con muchísima claridad hasta lograr penetrar y poder decir, cualquier hermana puede decir, hoy oímos la palabra del Señor, oímos la voz de Él, o sentimos su presencia. Yo me acuerdo la primera vez que don Juan Well, sí, hermano, ya me voy a quitar de aquí, don Juan Well en Valencia, dio el último ministerio porque se estaba despidiendo. Y él ese día habló de la tribu sacerdotal. Y era como si nos condujese con María cuando llegó a la casa de Elizabeth, porque esa cordillera era de los sacerdotes, de las familias sacerdotales. Y era como que nos llevaba de la mano y iba entrando de casa en casa saludando a su familia porque eran sus parientes. Y después que ese hermano don Juan Well bajó de la tribuna, lo que se oía era como un murmullo. Este hermano está lleno del Espíritu Santo. Un murmullo. Y sentíamos como si nos hubiese tomado de la mano y nos ayudó a visitar hasta que María llegó a donde estaba Elizabeth con Juan. Era 6 meses mayor que el Señor en el nacimiento, hablando de la humanidad del Señor. El Señor nos ayude, hermanos, no nos es difícil, no nos será difícil oír la voz del buen pastor. Que el Señor bendiga su palabra.